What a relief. Unsa kahupayan? Unsa kahupayan? I'm surprised. Natingala ako. Natingala ako. Wow! Aw. Aw. Ah! Ah. Ah. I felt relieved to hear that. Nahupayan ako sa pagkadungog ni Ana. Nahupayan ako sa pagkadungog ni Ana. Here we are at last. Ania na kami sa katapusan. Ania na kami sa katapusan. Good riddance. Maayong pagkaluwas. Maayong pagkaluwas. Shock! Shock. Shock. Shit! Litsing yawa. Litsing yawa. Uh-oh. Oh. Oh. Not everything is logical. Dili tanan makatarungan. Dili tanan makatarungan. It went down the drain. Nahulog kini sa kanal. Nahulog kini sa kanal. I almost made it. Hapit na ko mabuhat. Hapit na ko mabuhat. Do something. Pagbuhat og usa ka butang. Pagbuhat og usa ka butang. I'm so busy. Busy kaayo ko. Busy kaayo ko. This task is too much for me. Sobra ra kaayo kini nga buluhaton para nako. Sobra ra kaayo kini nga buluhaton para nako. I can't make ends meet on my small salary. Dili nako makaya sa akong gamay nga sweldo. Dili nako makaya sa akong gamay nga sweldo. This is the last straw. Kini ang katapusang uhot. Kini ang katapusang uhot. Your response is unacceptable. Ang imong tubag kay dili madawat. Ang imong tubag kay dili madawat. I'm not satisfied with his answer. Wala ko na kontento sa iyang tubag. Wala ko na kontento sa iyang tubag. Play fair. Pagduwa nga patas. Pagduwa nga patas. What a waste of time and money. Pagkasayang sa panahon ug kwarta. Pagkasayang sa panahon ug kwarta. You're too generous. Sobra kaayo ka kamanggihatagon. Sobra kaayo ka kamanggihatagon. He told me all about it. Gisultian ko niya sa tanan. Gisultian ko niya sa tanan. What's taking so long? Unsay gidugayan? Unsay gidugayan? I can't make it in 10 minutes. Dili ako makahimo niini sa napulo ka minuto. Dili ako makahimo niini sa napulo ka minuto. He looks down on me. Ubos ang iyang pagtan-aw kanako. Ubos ang iyang pagtan-aw kanako. You're good for nothing. Maayo ka pero walay bili. Maayo ka pero walay bili. It drives me crazy. Kini nakapabuang kanako. Kini nakapabuang kanako. Is that all? Maura na tanan? Maura na tanan? That's not enough. Dili ka naigo. Dili ka naigo. He's unfair to me. Dili siya patas nako. Dili siya patas nako. No more excuses. Wala na'y dugang pa nga mga pasangil. Wala na'y dugang pa nga mga pasangil. I've heard enough of your excuses. Igo na ang akong nadunggan sa imong mga pasangil.
Igo na ang akong nadunggan sa imong mga pasangil. I don't want to hear any excuses. Dili ko gusto makadungog og bisan unsa nga mga pasangil. Dili ko gusto makadungog og bisan unsa nga mga pasangil. That's not a good excuse. Dili ka na maayo nga pasangil. Dili ka na maayo nga pasangil. What's the big idea? Unsa ang dakong ideya? Unsa ang dakong ideya? Don't give me any lip service. Ayaw ako hatagi og bisan unsa nga serbisyo sa ngabil. Ayaw ako hatagi og bisan unsa nga serbisyo sa ngabil. Don't tell me what to do. Ayaw ko sultihi unsay buhaton. Ayaw ko sultihi unsay buhaton. I'm mad. Nasuko ko. Nasuko ko. That's disgusting. Luod ka na. Luod ka na. You're getting on my nerves. Gisamukan ko nimo. Gisamukan ko nimo. Don't make fun of me. Ayaw pagbiay-biay nako. Ayaw pagbiay-biay nako. Don't be upset. Ayaw kaguol. Ayaw kaguol. I've run out of patience. Nahutdan ko og pasensya. Nahutdan ko og pasensya. How impudent you are to say such a thing. Unsa ka walay batasan nimo sa pagsulti sa maong butang? Unsa ka walay batasan nimo sa pagsulti sa maong butang? What he says offends me. Ang iyang gisulti nakapahiubos nako. Ang iyang gisulti nakapahiubos nako. We've got to get even. Kinahanglan nga kita makabalos. Kinahanglan nga kita makabalos. I wasn't born yesterday. Wala ko gipanganak gahapon. Wala ko gipanganak gahapon. Don't think you can make a fool out of me. Ayaw hunaw naa mahimo nimo akong tanga. Ayaw hunaw naa mahimo nimo akong tanga. You're making fun of me. Nagbiay-biay ka nako. Nagbiay-biay ka nako. That's asking too much. Daghan na kaayo og pangutana. Daghan na kaayo og pangutana. He has a quick temper. Dali siya masuko. Dali siya masuko. Why do you think you're talking to? Sa imong hunahuna nganong nakigsulti ka? Sa imong hunahuna nganong nakigsulti ka? Do you have anything to say? Naa kay bisan unsa nga isulti? Naa kay bisan unsa nga isulti? I won't let you have your own way. Dili ko ikaw tugutan nga naa kay imong kaugalingong nga paagi. Dili ko ikaw tugutan nga naa kay imong kaugalingon nga paagi. That's blackmail. Hulga ka na. Hulga ka na. Don't insult me. Ayaw ko insultuha. Ayaw ko insultuha. You're a filthy liar. Bakakon ka. Bakakon ka. You'll be sorry. Magbasol ka. Magbasol ka. Are you crazy? Buang ka? Buang ka? Don't look at me like that. Ayaw ko tan-awa og ingon ana. Ayaw ko tan-awa og ingon ana. I want to get even with him. Gusto ko makabalos niya. Gusto ko makabalos niya. Is not. Dili. Dili. Have it your way. Himuak kini sa imong paagi. Himuak kini sa imong paagi.